Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to Awˬ ha hpu yawˇ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ ve pa taw, nyi ma nehˬ leh taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui Hpaˍriˍsehˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw geh k'ai ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te ve k'oˆ piˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma nehˬ leh taˍ leh, Hpaˍriˍsehˇ awˬ to htaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ daꞈ le. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu yawˇ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ leh, co hpawˇ ha hpawˇ awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Awˬ ha hpu yawˇ awˬ shiˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te biˇ laˇ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, nawˬ ve a loˍ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ, nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ tuˬ, dawˇ hk'aˇ htaꞈ hpaw laˇ tuˬ, leh nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui dawˇ nyi laˬ jaw taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo beuˆ laˇ, k'oˆ laˇ, nawˬ laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ ehˉ 15 chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw hk'awˇ lehˬ hk'awˇ yuˬ tuˬ awˬ pon te luˬ te sheˆ leh tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ co ha teꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ lawn lonˉ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve, yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ teˇ geh hiˉ yuˬ gaˇ ve chi, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ lawn lonˉ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui YouTube awˬ hk'aw lo ca nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aoˍ awˬ hk'aw lo ca nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ law k'o, เกาหลีเหนือ leh awˬ hk'e leh Aˍmeˍriˆkaꞈ bawˆ daꞈ te ve le. เกาหลีเหนือ k'awꞈ hk'e leh aˬ miˍ shiˍ lonˉ teˇ tuˉ tawˆ ve teˇ hkui teˇ hkui le. Aˍmeˍriˆkaꞈ k'awꞈ haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ teh ve teˇ hkui teˇ hkui awˬ jaˇ le. Bawˆ kuiˬ daꞈ te ve. Chi hk'e le te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ htaw k'o, teˇ shiˍ ca nyiˉ keu laˇ la naˍ ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw leh dawˇ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aoˍ k'awꞈ na k'ai na laˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍmeˍriˆkaꞈ hpawˇ ve hk'aoˍ tawˆ la ve chi mvuhˇmiˬ awˬ lawn sha taˇ hto chehˇ mehˆ mehˍ laˇ ngaˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ lawn sha taˇ hto chehˇ ve chi ngaˬ hui ca ma na hkaˇ bon cawˬ le. Aˍmeˍriˆkaꞈ hpawˇ hk'aoˍ tawˆ la ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, เกาหลีเหนือ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ shiˍ peuˬ g'a ce k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o hk'e leh เกาหลีเหนือ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh maˇ caˉ daꞈ ve pa taw leh, yawˇ hui awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e chi hk'a dehꞈ dehꞈ hk'a peuˬ peuˬ awˬ lawn maˇ yuˬ g'a maˇ shiˍ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Aˍmeˍriˆkaꞈ chi awˬ te haˍ ve le. เกาหลีเหนือ yaꞈ tuˬ ve, te tuˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ gu heh tuˬ ve, gu teh tuˬ ve, htaꞈ ma te tuˬ ve chi yawˇ awˬ pon haˍ ve k'o awˬ lawn k'o, เกาหลีเหนือ ve ข้อมูล เกาหลีเหนือ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ hui laꞈ sheh hk'aw hk'a biˇ maˇ cawˬ ve pa taw leh, chi pa taw yawˇ maꞈ te haˍ ve, yawˇ hui awˬ hk'aw tawˆ la ve le chi ve. A ma teˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ, ngaˬ hui htaꞈ kaˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve ข้อมูล, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ na g'a law k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve taˇ lehˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kaˇ laˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ponˬ g'a tuˬ le. Chi pa taw a yeˇ uiˍ ve chaw nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw awˬ hk'aw neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aw loꞈ-e-oˬ laˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ hk'aw k'ai chehˇ-aw laˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ dawˇ law ve biˇ la tuˬ te chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh maˇ te laˇ. A shu yawˇ awˬ to awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ na g'a tuˬ shiˍ tuˬ chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh yaꞈ la ve, chaw yaˇ htaꞈ ponˬ piˇ ga piˇ tuˬ yaꞈ la ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ ve nyi ma beuˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ yuˬ leh teˇ hk'e tiˉ laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ htaꞈ pehˍ piˇ a ve, chi awˬ hk'e leh laꞈ ka hk'oˆ lo vaˇ pehˍ a k'o hk'e leh, peuˬ e piˇ dawˇ leh te baˬ ve chaw, po htoˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi G'uiˬsha ve naˉ jaˇ ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ gu tehˬ ve htaꞈ yawˇ na maˇ g'a ve pa taw leh awˬ leh meuˇ neˇ chi awˬ g'awˬ te biˇ piˇ a ve le. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo suh laˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la teˇ htaˇ, biˇ lawꞈ ve, biˇ peuˬ-oˬ, biˇ peuˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo chehˇ htaˇ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ maˇ k'ai tuˬ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Saˍtanˍ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te biˇ paˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˉ uiˍ ve k'o, Saˍtanˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, Saˍtanˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, chi pa taw leh ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui na g'a awˬ lawn k'o, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Taˇ hpehˇ pawehˬ k'ai, taˇ hpehˇ baˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve le. Mehˆ kehˬ tcuhˉ a leh, bon lawˬ kuiˬ shu a nyi a nyi teˇ htaˇ deˇ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui chi kaꞈ maˇ heˆ shiˍ tiˉ tiˉ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi a nyi ve chi awˬ shu she cawˬ mehˆ, yawˇ mehˆ kehˬ she k'uˉ a ve yawˇ maˇ shiˆ baˬ ve pa taw leh yawˇ mehˆ kehˬ nyi hpaˍ leh mawˬ ve law k'o, yawˇ she mawˬ ve chi pa taw shu a k'oˆ chehˇ ve, nawˬ she tiˉ cawˬ ve law k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Saˍtanˍ ve dawˇ law kuiˬ, Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a law k'o, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui k'awꞈ gu nyi tuˬ loˍ ve le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le le k'awꞈ tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, shu ve mehˆ pfuhˇ a nawˬ beˆ a te law k'o, nawˬ ve mehˆ hk'aw cawˬ ve suhˆ tehꞈ k'o lo a g'awˬ tawˆ sheˍ k'oˆ ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ kehˬ ve maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui maˇ biˇ oˬ daꞈ oˬ k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ hk'e le cheuˬ ve ngaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a hpehꞈ, G'uiˬsha hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui na g'a leh, awˬ yaꞈ chi ve ngaˬ hui shiˍ leh, chi ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ law kuiˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve cuˇ yiˍ chi hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ tcuh ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve hko awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ Eˇvaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ tcuh ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'aˬ hk'e te le, laˬ leh chaw yaˇ htaꞈ ca beˬ la ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ beˬ sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ nyi le le awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Eˍdenˍ hko hk'aw yawˇ hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ guiˇ la chehˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Yanˇ hk'e k'oˆ ve le, htaiˇ hkawˇ k'awꞈ hk'aˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ guiˇ la chehˇ ve k'o, G'uiˬsha chi k'oˆ gaˇ ve, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ la laˇ k'o, teˇ nyi le le Eˍdenˍ hko hk'aw laˬ leh chaw yaˇ naꞈ uˉ ca te daꞈ la ve, chaw yaˇ awˬ chawˇ ca te daꞈ la ve, oˇ hk'e le ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˇ hk'e te chehˇ ve k'o, chi pa taw leh, neˇ haiˬ chi hk'aˬ hk'e te ve le k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ law kuiˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ gu taˍ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha maˇ hawˍ daꞈ g'a tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ yawˇ te luˬ ve ce. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi neˇ laˬ leh beˬ leh awˬ hk'e k'oˆ le, iˉ shiˍ chi caˇ nawˬ caˇ k'o, iˉ shiˍ chi nawˬ caˇ k'o G'uiˬsha shuˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve pa taw leh, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi neˇ hkawˇ na leh iˉ shiˍ caˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha laˬ hkawˇ kaˇ laˇ ve teˇ htaˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi hk'aˬ hk'e le hpaw vaꞈ e ve le. Nawˬ laˬ paˇ leh ngaˬ hpaw vaꞈ e k'oˆ ve kawˆ jaˇ leh, aˬ htoꞈ ma te kawˆ ve le, nawˬ ngaˬ taˇ te k'oˆ ve te oˬ le a, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi pa taw leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ law kuiˬ chi hk'aˬ hk'e le ve dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ law, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ g'a tuˬ yawˇ te ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ g'a laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ g'a laˇ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ g'a laˇ law k'o, G'uiˬsha dawˇ law ve ngaˬ hui na maˇ g'a-oˬ le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ g'a laˇ law k'o, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ leh heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ, teˇ g'aˇ teˇ caˍ vaˆ chehˇ, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ ve law k'o hk'e leh, awˬ hpawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ ve aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve, awˬ miˇ ma aˬ htoꞈ ma loˍ leh aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve, awˬ hpawˇ aˬ htoꞈ ma ha lehˬ nyi ma sha ve, awˬ miˇ ma aˬ htoꞈ ma ha lehˬ leh nyi ma sha ve, aˬ htoꞈ ma nyi ma shiˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, teˇ geh maˇ chehˇ leh maˇ henˇ shiˍ daꞈ law k'o, awˬ chawˇ maˇ te daꞈ leh maˇ na g'a daꞈ law k'o, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ dawˇ law kuiˬ heuˆ gaˇ ve na g'a ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ te daꞈ maˇ te maˇ g'a, te piˇ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, shiˍ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, yawˇ awˬ hk'e leh bon kanˉ te ve pa taw teˇ hkui teˇ hkui awˬ baˬ g'a tawˆ e ve le. Tanˍ ca vaꞈ k'ai ve maˇ k'oˆ, naˉ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'ai maˇ k'oˆ, hk'e g'a k'ai ve. Chi pa taw leh teˇ pawˆ le le yawˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma haꞈ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ k'awꞈ la te htaˇ gaˬ laˇ k'o, yawˇ nyi leh shaiˍ hk'aw k'ai leh yawˇ nyi leh dawˇ cawˇ jaˇ ve laꞈ shawˍ vuiˬ laˇ leh hk'a dehꞈ htiˇ laˇ leh awˬ miˇ ma piˇ ve ce. Lehˬ ha lehˬ tuˬ ve piˇ ve naˉ, k'awꞈ la k'o awˬ miˇ ma hehˉ laꞈ shawˍ meh ngaˬ chi kaꞈ k'ai k'awꞈ la laꞈ shawˍ k'oˆ leh oˇ hk'e te piˇ ve. Oˇ hk'e te piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'awꞈ la leh laꞈ shawˍ yuˬ laˇ leh awˬ miˇ ma pehˇ kaꞈ awˬ miˇ ma chi awˬ pon htaˇ yoˬ laˇ. Nawˬ meh ngaˬ chi taw taw dawˇ cawˇ la le, dawˇ nawˇ ve law le k'oˆ leh laꞈ shawˍ piˇ leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ miˇ ma awˬ hk'aw maˇ tawˆ la ceh k'o, laꞈ shawˍ piˇ, Awˬ, yuˬ laˇ laꞈ shawˍ laˇ k'oˆ k'o, yuˬ k'o hk'e te ve. Chi pa taw leh chi hpaˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ miˇ ma chaw laꞈ shawˍ piˇ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a kaꞈ maˇ k'ai, teˇ pawˆ le le kaꞈ nyi ma sha kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ dawˇ leh, yawˇ awˬ miˇ ma na piˇ ceh, Aˬ htoꞈ ma te nawˬ meh ngaˬ teˇ pawˆ le le teˇ kaꞈ ca k'ai k'awꞈ la leh laꞈ shawˍ vuiˬ laˇ leh nawˬ aꞈ peꞈ laˇ k'o, nawˬ meh shu hk'e le ha lehˬ leh nyi ma sha leh, oˇ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ ve oˇ hk'e le maˇ tawˆ la mawˬ k'oˆ ma k'oˆ leh, k'oˆ ma k'oˆ leh awˬ miˇ ma na piˇ ceh, awˬ miˇ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Lawˇ pfuhˍ, teˇ pawˆ le le nawˬ k'ai leh vuiˬ laˇ ve mawˇ cawˬ, nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ vuiˬ laˇ ve, ngaˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ pa taw nawˬ laꞈ shawˍ hk'aˬ maˇ piˇ laˇ kaꞈ ngaˬ ha lehˬ mehˆ k'oˆ ceh awˬ miˇ ma le. Awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ hpawˇ chi awˬ miˇ ma ve nyi ma aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ yuˬ laˇ piˇ ve laꞈ shawˍ oˇ ve chi awˬ miˇ ma ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ miˇ ma dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw awˬ miˇ ma ha lehˬ maˇ g'a ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'a tuˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ law k'o, G'uiˬsha ve a loꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a. Ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi awˬ G'uiˬsha nyi ma sha tuˬ te piˇ a dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma sha tuˬ awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maˍriˆ, Maˍhtaˆ, Laˍzaˍruˆ aˉ hk'aw k'ai ve yoˬ. Maˍriˆ, Maˍhtaˆ, Laˍzaˍruˆ aˉ hk'aw k'ai leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Maˍhtaˆ chi Yeˍsuˆ caˇ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ gu teh ve g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ. Maˍriˆ chi hk'e leh Yeˍsuˆ ve hkui sheh paˇ meuˇ leh tawˇ hkawˇ na ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ Maˍhtaˆ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw Yeˍsuˆ awˬ chi ceh k'oˆ piˇ, Ngaˬ nyi ma ceh k'oˆ piˇ, ngaˬ geh kanˉ maˇ g'a ga laˇ k'oˆ ma, ngaˬ hkeuꞈ jaˇ k'oˆ leh k'oˆ ve, A lo, Yeˍsuˆ deˇ cawˇ k'o yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te hk'e naˉ naˉ teˇ hkui na kaꞈ hpehꞈ ve kaꞈ, haˉ ca te ve maˇ heˆ, ngaˬ meuꞈ jaˇ htawˇ ngaˬ caˇ gaˇ jaˇ nawˬ geh laˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ mehˬ jaˇ k'o chi awˬ te laˇ k'o k'oˆ leh Yeˍsuˆ chi chi hk'e k'oˆ cawˇ ma le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Maˍhtaˆ-oˬ, Maˍhtaˆ-oˬ, nawˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve maˇ heˆ, chaw yaˇ loˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve k'oˆ leh, Maˍhtaˆ Yeˍsuˆ chi hk'e hk'awꞈ piˇ ve. Tawˇ pa haˉ te leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma Maˍhtaˆ hpehꞈ law k'o, nyi ma luˬ jaˇ k'o, maˇ caˍ piˇ hk'e ceh Yeˍsuˆ chi maˇ g'a caˇ hk'e ceh yoˬ k'oˆ leh, nawˬ maˇ kaꞈ tuˉ ve mui baˬ e tuˬ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ tawˇ yaw piˇ ve chi le Maˍhtaˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ te laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ leh ngaˬ nyi ma sha tuˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha nyi ma sha tuˬ ve chaw yaˇ ca te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha nyi ma sha tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ na g'a leh nawˬ shiˍ leh nawˬ te htaˇ G'uiˬsha chi oˇ ve htaꞈ ha lehˬ ve k'o, chi pa taw leh nawˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi te luˬ laˇ law k'o, G'uiˬsha nyi ma sha ve htaꞈ nawˬ na maˇ g'a leh nawˬ maˇ shiˍ leh nawˬ nyi ma sha ve htaꞈ nawˬ te piˇ a k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ g'a. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ tuˉ taˇ tuˬ yoˬ laˇ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ ve. Yaꞈ nyi htaꞈ k'awꞈ leh hpawꞈ ka jawˬ le, chi beuꞈ kaꞈ ca ka chehˇ tuˬ yoˬ. Kaˍiˉnaˆ chi awˬ maˇ daꞈ maˇ na ve kuiˇ kuiˇ behˬ behˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˇ ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ mehˍ leh, yawˇ kaꞈ yawˇ meuꞈ aˬ vaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shiˍ awˬ nu caˬ suhˉ caˇ htaˇ hk'e k'o cawˇ jaˇ ve k'o, Kaˍiˉnaˆ yuˬ laˇ ve oˇ ve chaw le. Caˬ suhˉ caˇ htaˇ hk'e k'o cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ yuˬ laˇ leh yawˇ kaꞈ G'uiˬsha taˇ ve k'o, yawˇ meuꞈ aˬ vaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hkuiˉ puiˍ yuˬ laˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ lawn teˇ pawˆ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha taˇ ve k'o, G'uiˬsha ha lehˬ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Nawˬ te maˇ daꞈ ve pa taw, venˇbaˆ yehˬ miˉ hk'aw jaˇ ve mehˍ nawˬ le. Shaˍ tiꞈ te, po htawˇ nawˬ kaꞈ nyi ma cawˬ jaˇ law le, ngaˬ tuˉ taˇ gaˇ ve law k'o, haˉ tuˉ taˇ lo, mvuhˇ hk'aw cawˇ mvuhˇ hk'aw duˬ te lo, G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ k'oˆ le. Kaˍiˉnaˆ te piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ, Kaˍiˉnaˆ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ leh te piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha chi ha lehˬ jaˇ htawˇ, nawˬ kaꞈ ngaˬ hk'e naˉ naˉ tuˉ taˇ gaˇ law le maˇ k'oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ heˆ leh, G'uiˬsha piˇ a ve ka tiꞈ hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law k'o hk'e leh, nawˬ hk'aˬ ma te daꞈ leh G'uiˬsha piˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ te ve ceuˬ daꞈ ve hpehꞈ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na g'a leh G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui caˉ daꞈ chehˇ ve oˇ chi meuˆ daꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui shiˍ cehˬ laˇ k'o, nawˬ te a te ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve nawˬ maˇ te. Nawˬ k'ai gaˇ jaˇ ve awˬ ti a G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve nawˬ shiˍ law k'o nawˬ maˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nyi ma sha leh te gaˇ laˇ k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'ai maˇ k'ai ve a yeˇ maˇ ca te a le te ve. Nyi ma sha leh g'a gaˇ laˇ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'ai ve le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ kaꞈ a yeˇ maˇ te-o te ve. Yaꞈ shawˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ moˍ aꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ ponˬ laˬ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha a yeˇ maˇ te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ tcuh htaˇ, G'uiˬsha a yeˇ maˇ te leh teˇ hkui teˇ hkui awˬ paw awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ ve suhˉ jehˬ paˍ awˬ co-e htaˇ hk'e le, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ a yeˇ maˇ te ve. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve i ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ na g'a ve i ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve kanˉ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ kaꞈ te ve k'o, te a shaꞈ yaꞈ piˇ sheˍ le. Chi ve teˇ shiˉ awˬ yaꞈ piˇ sheˍ G'uiˬsha venˇbaˆ chi taˇ taˍ laˇ mehˍ laˇ a loˍ, chi maˇ g'a kuiˬ cawˬ leh maˇ g'a kuiˬ cawˬ leh chi teˇ shiˉ awˬ G'uiˬsha-oˬ le. Kanˉ chi ve ca tawˆ la ve pa taw leh hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi ve a ciˉ ca te a shaꞈ mehˍ shawˉ teˇ shiˉ nyiˇ pun k'awꞈ te laˇ nawˬ. G'uiˬsha nawˬ nyiˇ pun te laˇ ve a heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Le, G'uiˬsha awˬ shawˉ teˇ shehˆ nawˬ shawˍ teh ve k'oˆ ve, hpu chi hpu ngaˬ leh awˬ mehꞈ shawˍ teh hk'e le ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve mehˆ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve yawˇ nyi hk'aˇ suh ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ chehˇ ve chi htaꞈ te luˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ ve teˇ maˬ te luˬ laˇ ve ce. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha caˉ daꞈ chehˇ tuˬ ve chi a yiˇ uiˍ ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ chi a yiˇ uiˍ ve, G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ chi a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha caˉ daꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ k'oˆ laˇ ve pa taw htawˇ, maˇ kaꞈ maˇ te caˇ tuˬ loˍ ve leh Maˍriˆ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˍ hpaˇ teˇ mui a cawˇ leh k'oˆ ve oˇ hk'e le ve maˇ heˆ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ nawˬ G'uiˬsha awˬ yaˇ piˇ leh, hk'aˬ hk'e te kaꞈ nawˬ G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ na g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ yaˇ piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma piˇ hk'aˬ hk'e ceh piˇ ve a, nawˬ leh G'uiˬsha awˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, nyi ma sha ve, nyi ma cawˇ ve a cawˬ ve. Maˇ oˬ ve Kaˇlaˇ mehˆ leh, nyi ma a shaꞈ hpawˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ k'o, a shaꞈ hpawˇ ve chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˇ heꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ miˇ ma pawˆ chehˇ leh, nu lehꞈ ve nyi ma sha tuˬ te piˇ ve awˬ ceuˬ te ve chi a shaꞈ hpawˇ ve awˬ hk'aˆ paˍ ve chaw ve awˬ liˇ mehˆ k'o Kaˇlaˇ hk'e le mehˆ. Chi pa taw heuˆ daꞈ k'o peuˬ ve nawˬ ngaˬ haꞈ leh k'o haꞈ leh heuˆ a ve yoˬ k'oˆ ve hk'e ceh peuˬ ve awˬ hk'aˆ paˍ chaw le. A shaꞈ hpawˇ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma heuˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le maˇ heˆ. Teˇ geh chehˇ a laˇ ve le. Iˉ kaˆ k'a tawˍ laˇ ve laˇ, laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ ve chi hk'e le ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve loˍ ve cawˬ ve. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ pawˆ chehˇ leh maˇ na g'a leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te tawˆ la laˇ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la. Chi hk'e le ve htaꞈ maˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ chehˇ g'a tuˬ ve, nawˬ hpawˇ nawˬ pawˆ hk'aˬ hk'e maw a chehˇ a laˇ ve, nawˬ hpawˇ nawˬ awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ceh te laˇ k'o, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve a nawˬ na g'a nawˬ shiˍ ve hk'e le. G'uiˬsha paˇ lo nawˬ ngaˬ hui maˇ chehˇ leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ law k'o, G'uiˬsha paˇ lo nawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e maˇ lawꞈ leh hk'aˬ hk'e ceh G'uiˬsha piˇ cawˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ nyi ma awˬ hk'aw lo shiˍ la jawˬ la na g'a la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ te luˬ te sheˆ laˇ ve ce. G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yaꞈ shu Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ hk'e le, hk'aw yuˬ tuˬ, te luˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon neˇ haiˬ Saˍtanˍ g'a ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ ceuˬ chi ve maˇ na g'a leh, G'uiˬsha awˬ yaˇ piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ taˇ te sheˍ le, hpu ciˉ ca shaˍ kiˍ jaˇ teˇ hkui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ a sheˍ leh, shawˉ nu awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ laˇ htaˇ, nawˬ ve kanˉ hk'a te a mehˆ kaꞈ nawˬ pawˆ hk'a dehꞈ chehˇ a k'oˆ ve, teˇ hkui hk'e k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ hkawˇ daꞈ htaˇ kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ k'a chiˇ mvuh g'a cawˇ kaꞈ maˇ k'a chiˇ mvuh sheˍ, shawˉ nu te k'oˆ ve, k'awꞈ mawˇ laˇ k'o awˬ hkawˇ k'a kaꞈ, liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ viˉ ehˍ le shu hk'aˇ suh g'aˇ dawˇ hk'awꞈ nawˉ leh ve teˇ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chehˇ leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, G'uiˬsha piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ caˉ daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui haꞈ vuiˇ daꞈ k'ai leh, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te k'ai leh, G'uiˬsha nyi ma luˬ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ htaꞈ te luˬ laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ htaꞈ te luˬ laˇ ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 15 ehˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Oˇ htoˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e leh, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ lawn maˇ g'aˇ-oˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpaw ve peuˬ la yoˬ. Co Hpiˇliˇtiˆ maꞈ yaˇ laˬ ve bawˆ la ve hehˉ ve a poˬ htawˇ, shaˍ te k'o shaˍ awˬ paˇ zuhˆ te laˬ laˇ ve pa taw, pa lo Saˍmo-eˍlaˆ chi maˇ laˬ mawˬ, tuˉ taˇ cawˇ G'uiˬsha maˇ g'a tuˉ taˇ sheˍ awˬ leh meuˇ yeuˬ maˇ g'a leh yawˇ g'uˇ suhˉ k'o tawˆ leh tuˉ taˇ sheˍ ve k'o, tuˉ taˇ leh a miˬ toꞈ ve hk'aˬ hk'e ceh maˇ geh Saˍmo-eˍlaˆ yehˬ kaꞈ oˇ tawˆ la le prophet. Aˬ htoꞈ ma te ve le, Sawˉluꞈ nawˬ a lo mvuhˇmiˬ yaˇ nyi ma maˇ sha hpaw e ngaw teˇ te laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ g'a tuˉ taˇ sheˍ. Nawˬ hk'e leh jawˇmawˇ ve kanˉ, nawˬ hk'e leh paw hkuˇ ve kanˉ nawˬ maˇ g'a te tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ paw hkuˇ ve kanˉ nawˬ ca te ve pa taw, nawˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw leh, nawˬ jawˇmawˇ te ve chi htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ jawˇmawˇ te ve htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ ve. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ yuˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ma. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ heˆ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e pawˬ le, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a lawˬ shaˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ bon hkawˇ maˍ laˇ ve, daꞈ jaˇ teˇ g'aˇ bon hkawˇ maˍ laˇ ve na sha jaˇ k'o bon yehˬ na peuˬ a ve, naˬ kuiˬ a peuˬ a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ peˬ maˇ pa. Bon hkawˇ maˍ laˇ ve daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ daꞈ ve k'o chi, oˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve oˇ ve k'o, bon hkawˇ maˍ laˇ ve daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ na sha jaˇ, hto g'uiˬ kaꞈ g'uiˬ maˇ bvuhˆ, paˇ kaˇ viˇ ehˍ paˇ g'uiˬ k'aw cawˬ g'uiˬ aˉ ve k'oˆ ve chi, g'uiˬ aˉ k'o peuˬ aˉ ve chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ pa k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve ceuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e heuˆ la ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e pa cawˇ ve le. G'uiˬsha nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ la le. Ngaˬ huiˉ ma hk'aw oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ baˬ gu baˬ tuˬ loˍ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ cawˬ leh, a loˉ, hpaˇ yaꞈ nyi nawˬ maˇ laˬ leh, a loˉ, yaꞈ nyi bon hkawˇ k'o nawˬ laˬ k'o cawˇ jaˇ k'oˆ ve, bon hkawˇ k'awꞈ na kaꞈ shu awˬ pon k'awꞈ na piˇ a ve le. Yawˇ teꞈ chehˇ kaꞈ g'a ve mehˆ awˬ yanˇ ca sho baˬ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le ve chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te puiˉ tuˬ htaꞈ Saˍtanˍ chi yawˇ te luˬ ve ceˇ. Saˍmo-eˍlaˆ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Yawˬ ehˉ awˬ meuˍ awˬ meuˍ hkeh tuˉ taˇ leh, yawˬ ehˉ ve awˬ chu awˬ meuˍ awˬ meuˍ hkeh yuˬ leh tuˉ taˇ kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na yuˬ law, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Saˍmo-eˍlaˆ chi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Yawˇ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ maˇ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ maˇ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ g'a hteꞈ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve k'o, k'oˆ puiˉ a ceˇ ve kaꞈ le, g'a hpfuhˇ g'a caˇ leh k'oˆ ve ceˇ ve ceˇ ve, yawˇ kaꞈ yaꞈ ve maˇ heˆ, taˇ ca g'a na chi hk'e hk'e k'oˆ gaˇ leh k'oˆ piˇ hk'e awˬ laˬ ve le. Oˇ ve Saˍtanˍ yoˬ mehˍ laˇ hk'a dawˇ nawˇ taꞈ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ yoˬ mehˍ oˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui taˍ uiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ a yeˇ uiˍ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi chi ve htaꞈ te luˬ ve, chi ve htaꞈ te luˬ la tuˬ awˬ pon miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yawˇ dawˇ law leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'aˬ hk'e dawˇ law leh te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve te maˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ g'aˇ hteꞈ te luˬ te sheˆ chehˇ ve ceˇ. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te maˇ g'a tuˬ ve chi yawˇ g'aˇ hteꞈ te luˬ te sheˆ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Bon ca loꞈ e hk'aˬ htaˇ chi hk'e ce teˇ hkui k'o tu mui a tu mui a liꞈ hkawˇ k'a ve hk'e ce le. Na bawˬ jaˇ hk'e ce teˇ te chehˇ kaꞈ a hpehꞈ paˇ mui g'a mui bvuhˆ jaˇ teˇ hk'e hk'aw na jaˇ zuhꞈ meuˇ gaˬ geuꞈ jaˇ ca mui a k'o k'awꞈ jo e maˇ hpehꞈ shu k'o g'uiˬ daꞈ la ve bon yehˬ k'ai hk'e ce k'ai, a bon g'a maˇ loꞈ e hk'e ce awˬ yaˇ shu ce awˬ kaˬ nu ca teˇ k'oˆ g'a k'oˆ ve chi ve yoˬ mehˍ laˇ neˇ haiˬ ve dawˇ law kuiˬ. Hpehꞈ tcuh gaˇ ve le chi hk'e le hpehꞈ k'ai tcuh gaˇ ve k'o, awˬ kaˬ nu ha lehˬ tuˬ ve k'oˆ ve awˬ ha ca nyi k'o poˬ htawˇ teˇ nyiˇ naˍ liꞈ kaꞈ kuˇ ve piˇ htawˇ gaˇ va tiꞈ ve le. A pawˆ e la ve hk'a kiˇ kiˇ kuiˬ sha cawˇ awˬ ha nyi ve nyi ma sha jaˇ. Bon hkawˇ gaˬ laˇ k'o 30 miˬ neˬ awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o poˬ htawˇ awˬ ha te to choˬ paˇ hpu mui a mehˆ, oˇ paˇ hpu mui a mehˆ, chi teˇ g'aˇ tawˇ yaw a mehˆ, oˇ teˇ g'aˇ tawˇ yaw a mehˆ le, choˬ nyi pui a mehˆ, oˇ nyi pui a mehˆ k'ai doˆ jaˇ ve. G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'a ve cawˬ pawˆ a pawˆ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ chi, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ 26 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha awˬ ha hpehꞈ ve pa taw awˬ ha g'a caˉ daꞈ ve. Ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ha G'uiˬsha g'a caˉ daꞈ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui oˇ hk'e te caˉ daꞈ g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi peˬ la pa la ve. G'uiˬsha chi oˇ hk'e le ve ca ve k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve. Hk'e law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi oˇ hk'e le te maˇ g'a tuˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te laˇ ve le. Hk'e chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'awꞈ te chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e ce ce mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, mui a kaꞈ laꞈ naw k'awꞈ e te leh, juˆ taˆ le juˆ yaꞈ choˬ paˇ beˆ peuˬ awˬ paˇ beˆ peuˬ a nyi chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ leh le. Nawˬ hk'aˬ maw k'oˆ gaˇ g'a k'oˆ yaꞈ nyi teˇ nyi mui tcuh laˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hkawˇ ngaˬ maˇ ca na k'oˆ ve mui htuiˉ a nyi leh, laꞈ naw k'awꞈ k'awꞈ juˆ keu chehˇ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi chi hk'e te laˇ ve, chi hk'e te laˇ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve co ha G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'a laˇ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha geh lo bon lawˬ la k'oˆ chi awˬ peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la. Ha lehˬ ve G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la. G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ g'a ve ha lehˬ ve maˇ tawˆ la laˇ k'o, bon lawˬ ve chi bawˬ laˇ ve. Chi pa taw neˇ chi chi hk'e te ve k'o, le yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi hk'e te laˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi ngaˬ hui te maˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ g'aˇ hteꞈ te laˇ chehˇ ve. Bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ, hk'e ceh k'ai hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai chehˇ ve hk'e ceh tiˉ mawˬ a le. Kaꞈ nyiˇ chi hk'awꞈ ca gaˬ le hk'e ceh tiˉ te chehˇ a mawˬ hk'e awˬ laˬ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh co hpawˇ ha hpawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'a ve pa taw leh, neˇ haiˬ chi chi ve te luˬ laˇ ve k'o, chi pa taw leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo la ve teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ ve oˇ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ neˇ chi awˬ hk'aw hk'e te laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ te mehˉ laˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ mehˉ ve tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te ve k'oˆ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ, hk'aˬ hk'e cawˬ ve le? Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e tawˆ la cawˇ ve le? Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ ve shehˍ hpaˇ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui awˬ hk'e leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ nawˬ hui haꞈ ve hk'e le haꞈ daꞈ law k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve shu shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ haꞈ daꞈ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui hk'aw lo g'aˇ hteꞈ mehˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mehˇ tuˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te mehˇ laˇ chehˇ ve. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te keu laˇ chehˇ ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui na maˇ g'a leh, chi hk'e ca te leh ngaˬ beuꞈ jaˇ, oˇ hk'e ca te leh ngaˬ beuꞈ jaˇ, chi hk'e ca k'oˆ leh ngaˬ beuꞈ jaˇ, oˇ hk'e ca k'oˆ leh ngaˬ beuꞈ jaˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ te hk'awꞈ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ laˇ k'o, neˇ laꞈ sheh hta leh hk'e yoˬ te chehˇ ve le. Nyi hk'aˇ suh jaˇ htaˇ ngaˬ dawˇ law ve biˇ-oˬ k'oˆ leh neˇ chi oˇ hk'e te chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ law k'o hk'a leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ a cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mehˇ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ dawˇ law ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mehˇ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha deˬ mehˇ la g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ, yawˇ dawˇ law kuiˬ chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ ve, bon lawˬ bawˬ ve, bon yehˬ laˬ bawˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te keu laˇ chehˇ ve awˬ leh meuˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te mehˇ laˇ chehˇ ve, chi ve chi neˇ haiˬ dawˇ law leh miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve, hk'aˬ kaˬ lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ teˇ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, maˇ na g'a daꞈ ve, a shu yawˇ dawˇ ve, a shu yawˇ ve a loˍ teˇ k'ai chehˇ ve chi hk'e le te laˇ chehˇ ve chi neˇ haiˬ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ pa taw leh ngaˬ hui yonˍ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui huˉ yeˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suh tcuh laˇ k'o, suh tuˬ ve chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la cawˇ biˇ la cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve yawˇ ve awˬ suhˍ, yawˇ ve awˬ shaˍ, yawˇ ve a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon taˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e caˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˇ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.